Merhaba dostlar, ben Furkan ve bugün sizlerle Sonic Boom Sonic Dash 2 Sonic Boom oynayacağız. Boom. Tamam, biliyorum internetin olmadığını, çünkü internet olunca reklam çoğalıyor. Play now. Ama internet yok. Biz normal oynayacağız. Şimdi şöyle run yap. Benim favori karakterim tabii ki. Son alalım şimdi de. Nereye resim? Çok fena oldu yalnız. Hadi ya. Ben de iki kere tıklandı. Allah'ım. Bu özelliği ne? Çıkın bakayım. Tamam, bu yere bitiyor. Neyse, hadi.
Ya. Sıra olmayacak. Güzelliğe bakalım. Lan. Ben salgılamıyorum ya. Yok. Evet arkadaşlar bu kadar. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.